Okay, good afternoon, everybody. Welcome you to SC, no, EE111, which is which arrives at the 11th chapter, I think. Yes, and shall we use the new file? I think maybe yes. We may use the newer file. Chapter 11, right? Chapter 11, which is over there. Where is that? Is over here. Lecture EE111. And that the 11th chapter on 28. Add up to iPad, right? To iPad in that my iPad. This one lecture in 111 chapter 11 section etc. Okay, and close it to get back to this one in open another one in important chapter 11. This one, I think. Yes. It's okay to have, but not necessary. Where is that? We arrive at the method, right? The non-homogeneous section, right? And yeah, I may need to open the chat box right here, and gonna see it every time. Okay, and we arrive at the technique of method of underdetermined coefficients, right? And we have already solved the first example right here, okay, which is y prime prime plus y prime prime plus the y prime prime plus y prime prime plus y equals to 0.01001. Let me check the internet on this handy. Okay, fine. And yes, of course, we have already solved it, and as we browse, right, it corresponds to the first line of this table, the table number 2, right? And we arrive at the next example, right, which is this one. Okay, it's a little bit more difficult at page 22. I have already sent you the the chapter 12, right? The 12th chapter. 20, right? Which is the Laplace transform. I'm not sure whether we have more time or not for that, in order to complete the chapter 12. Okay, just this one. I hope everything is fine. Yes, of course, the
in this example, you can see that it is a linear, right? Linear ordinary differential equation with constant coefficients and the coefficient is coefficients here is number 3 and another coefficient is 2.25 and it's fine, right? And on the right hand side, it's not we don't have 0. It is the term, and we would say this is the non-homogeneous case for the linear ordinary differential equation, right? And we need to look at the table. Which one will be the good candidate? Okay, the good choice for us. Where is that? 11 here. Okay. We need to look at the table and which one would fit well to negative 10 exponential negative 1.5x. Okay, which one? I think you would be able to easily see that this one will be the best, the most suitable candidate to this one, right? When you can see that k is negative 10 and gamma here, gamma is negative 1.5, right? Okay, let's continue our way to solve this one, this example, right? Let me prepare everything. If you write down something to me in any channel. Okay, yes, in this example we will solve this, right? Okay, let's open the empty page from this one. Okay. Okay, let's connect to the let's write down the I'm not sure whether I have created the example, the homework for you or not last time. ผมก็ลืมไปเลยว่าผม ทำการบ้านให้คุณแล้วเปิดให้ส่งการบ้านแล้วนี่นะครับ first order โอเคเพราะว่ามันยุ่งมากครับเจอหลายอย่างนะพวก E212 ก็เพิ่งสอบไป Okay, let's consider the you know that the solution, the general solution can be expressed as y, right? Yx or y what? Yx. Okay, yx is given by yh, which is the homogeneous solution, plus yp, right? And we are gonna solve the coefficient, the unknown constant for homogeneous solution and particular solution, especially homogeneous solution. Here we would have the unknown constant, and we are gonna solve it later by using the initial conditions, y0 equal to 1 and y prime 0 equal to 0. All right. First, we look at the homogeneous solution, right? Homogeneous solution. If you don't understand or you are not clear at any step, okay, just let me know. Okay, don't wait until we reach something which is far away from that point. Okay, you're gonna get stuck. Okay, in try whatever you stop me whenever you want. Okay, don't worry about it. Okay, let me check this one again.
we have internet connection problem with this one. It seems that there is internet connection problem. And I don't understand why. Oh my God. It seems that we have the problem with the Streamlabs channel. I need to capture first what you have written on the EE111, right? This is for people in Streamlabs, okay? Because there is a connection problem, internet connection problem right now. Okay, otherwise I'm gonna restart the mobile phone. Oh my God.นะครับต้องเปิดปิดมือถือไหมพิศลามาอีกคนหนึ่งด้วย sorry for that มาก่อนเดี๋ยวหายไปนะครับเปิดปิดเครื่องใหม่เลยครับมีปัญหาที่คือไม่รู้มือถือมีปัญหาหรือว่าระบบอินเทอร์เน็ตในห้องตรงนี้นะครับมีปัญหานะครับthis one right for the Streamlabs channel some of you get a problem with that. Hey, what happened? All right. Okay. Yes, the มีชัยกิจพิมพ์มาเพียบเลยหลายคนนะครับผมจะแคปเจอร์ให้คุณยังไงทันโอเคlet's see นะOkay, otherwise we can use this way. Okay. Oh my God. What happened? เขาไม่ยอมอันนี้ให้นะครับมันรวนๆนะครับตัว Streamlabs นะครับผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับโอเคไม่ได้เสียตังค์ซื้อซอฟต์แวร์เขานะครับมันก็จะรวนๆนิดนึงเลยไม่ยอมติดให้แล้วครับ What happened? I don't understand why they have this ไม่รู้เป็นอะไรครับน่าจะต้องลบทิ้งครับขออภัยด้วยครับเกิดความขัดข้องนะครับที่ Streamlabs นะครับ moment where is that Streamlabs แป๊บครับจัดการให้ดีๆก่อนนะOkay, yes, we have to calculate the homogeneous solution, right, which is the YH. Here we need to find YH, X
from the homogeneous equation. Homogeneous equation. Okay, enable microphone in continue. Enable everywhere, everything, and go live. Connect first YouTube. Here we have close in, select platform, create an event, and copy this one, Streamlab. Yeah. Yes, and this one. Done. Right. Done. Okay, fine. I thinkนะครับเหมือนว่าแอปเขามีปัญหานะครับแล้วก็ผมก็ต้อง install แอปใหม่เลยOkay, sorry for that. And now it's connected again. Okay, the Streamlab Streamlab channel has been changed. Okay, you may look for the newer version, and it's gonna be somewhere here, right? And yes, stop it and change it นะครับพวกที่อยู่ Streamlab นะครับเปลี่ยนช่องครับเนื่องจากว่าเกิดการขัดข้องผมไม่รู้ว่าเป็นที่ซอฟต์แวร์มีปัญหาซอฟต์แวร์หรืออินเทอร์เน็ตนะครับอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับไม่งั้นผมก็ต้องปลดสายอินเทอร์เน็ตเอานะครับไม่เสียเวลาครับโอเค let's go ahead with that ที่ Streamlab นะครับเปลี่ยนช่องนะครับคนที่อยู่ Streamlab ที่เป็นมือถือถ่ายไปที่ iPad นะครับถ้าอยากดูแบบนั้นนะครับผมเปิดช่องใหม่นะครับเพราะว่าเกิดปัญหาขัดข้องทางอินเทอร์เน็ตนิดนึงครับโอเค we need to solve this one from the homogeneous equation and the homogeneous equation in this scenario will be the following okay right now I'll copy this equation and force the right hand side to be 0 okay force it to be 0 y prime 3y right y prime plus 3y prime and plus 2.25y equal to 0 please note that we force this one to be 0 okay instead of the 0 negative 10 and blah blah blah
exponential negative 1.5x and so on. Okay. Yeah, there we have the homogeneous equation like this, and we're gonna solve this one, right? In we now we transform, okay, convert the linear ordinary differential equation to the characteristic equation, right? Characteristic equation. So we want to we will convert this equation to the characteristic equation in there you know that here you know that prime means the lambda square, right? You would get here lambda square, and after that it's going to be 3, and lambda with the power of 1 because we have a single dash here, so it's lambda, and after that it's going to be 2.25, okay, 2.25 2 oh my god 2.25 2.25 in the 2.25 in the what is that, the 2.25, and lambda is with the power of 0, okay, with the power of 0, and on the right hand side we get 0. okay เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตรงช่องเก่าของ Streamlab นิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนไปรอดูอยู่นะครับผมต้องหยุดตรงนี้นะครับI'm gonna find this one right here. Oh no. Oh no. Okay, okay, I'm gonna send the link to be here, right? Where is that? Oh. Okay, มีคนย้ายมาที่ซูมค่อนข้างเยอะนะครับ and let's get back to
Okay, we need to end the stream here. End stream. And we look at this. Okay. Okay. Yes, the homogeneous equation is somehow like this. In yes, we want we may want to find the solution to this, right? In the way to find the solution is in the typical manner. Lambda is minus b plus n minus square root b square minus 4c, right? And divide by 2, right? As in the usual case to us. And as you know, b is 3 and c is 2.25. Okay, okay, yes, 2.25. Okay, and next one is that we will substitute it into the lambda equation. Lambda will be minus b, right? So minus 3 plus or minus square root of b square, which is 3 square, minus 4 and c. All right, and divided by 2. Here you can see that it's negative 3, right? And plus and minus. You would have here number 9, right? Number 9 and minus. And here you have 8 and 1, right? So you get number 9 also here. And divided by 0, you're going to get minus 3 plus and minus 0 divided by 2. So you get only the single solution, which is only minus 3 by 2 or 1.5, okay? Or 1.5. All right, as we have a single answer solution for the equation like this, so yeah, we cannot do anything. What we can do is that, of course, the homogeneous solution to us will be somehow like this. I don't know if we're gonna use A or C, I don't know. They would use C or A, I'm not sure. 1.5 or 3 by 2. They use C1, C2, okay. Of course, it's gonna be C1, right? Exponential of minus 3 by 2x, right? Plus C2, and you have to add another x, okay, on that, so you have to get here x, exponential 3 by 2, and x, all right, in, of course, the simple form will be, we move the common term, right, out of the parentheses, and we get C1 plus C2x in exponential negative 3 by 2. All right, we're going to get somehow like that. And this is the homogeneous solution, right? In let's take a look at the complete solution. Now we need to find the particular solution. Particular solution. YPX, okay. YPX, what is that? In order to
find a particular solution, you have to get back to the table, right? You have to go to, oh, no, not this table. Okay, here, this table, and for your case, you can have -10, right? -10, you have -10 exponential -1.5x, it corresponds to this form, right? When k is -10 and gamma is -1.5, all right? And the particular solution will be capital K, like this, exponential of gamma. Sorry, exponential of gamma x. Okay, exponential of gamma x. In you have to be careful that the homogeneous solution provides or gives us the same exact term here, exponential -3/2x, right? And yes, yes, the next thing is that let's say yp ypx is capital K and exponential of, yeah, it's 3/2 or 1.5 is -3/2x, right? Okay, can you follow me at this step? Okay, everybody can catch me at this procedure, right? And now we will substitute it back to the original equation, and let's see what should k be. Okay, find the particular solution, and we need to find what is the value of k. Okay, the capital K. What is that? In yes, of course, K, the capital K, what should it be, right? And as you know, y prime x is somehow this, and what is y prime, yp prime x, and that's the d by the x of yp x, okay, and it's gonna be d by the x, right, in capital exponential -3/2x, like this, and of course it's k in front of that, and we have d by dx exponential -3/2x, right? And the capital K still remains there, and here you have -3/2, right, in exponential -3/2x, right? And finally you get -3/2 of k and exponential -3/2x, right? Let's consider the yp prime x. What is that? It's the differentiation of the second order for the yp, right? And yes, of course, it's equal to d by the x and d by the x of yp x, right? And here it means we have to make the differentiation of the result there, which is -3/2 capital and exponential -3/2x. All right, like this. In of course, it will be equal to -3/2k, and we have d by the x of exponential -3/2x right here. And after that, you can see that it's equal to -3/2 square and k and exponential -3/2x, right? Let's go ahead with that. If I'm wrong at any point, just let me know, okay? And
yeah, we go ahead with this and we find that it's equal to 9 by 4 and k and exponential negative 3 by 2 x. Oh no, x right here. Okay. Yes. We get the y prime like that, and now it's time to substitute into them into this one, right? To this equation, you're gonna get y prime, right? So you have here 9 by 4 of k and exponential negative 3 by 2x and plus 3. Okay, 3 of what? 3 of negative 3 by 2k and exponential negative 3 by 2x, okay, in plus y plus 2.25. 2.25 and 2.25 and k, right? K exponential negative 3 by 2x and equal to negative 10 exponential negative 1.5 x. Okay, and now it's time to combine all the coefficients, and you're gonna get 9 by 4 of k plus here you have negative 9 by 2 of k, right? And you get another term which is 2.25 k. All right, and that's exponential negative 3 by 2x equal to minus 10 exponential negative 1.5 or 3 by 2x, right? And yes, you can see that this one should be equal to negative 10, right? So we would say that 9 by 4 of k plus negative 9 by 2 of k plus 2.25 k. 2.25 k should be equal to negative 10, right? And you can see that it's actually 9 by 4 minus 9 by 2 and plus 2.25 k equal to negative 10, right? And on the left hand side, you can see that it's if you divide by prepare it to be with the denominator of 4, so you're gonna get 9 minus 18 and plus 9, right? And here you have the denominator of 4, and here you get k and negative 10 like this. Okay, no, you can see that it corresponds to 0, right? You have 0 and k negative 10, right? So it's invalid. Okay, it's unfortunately it's invalid. Okay, if you multiply 0, if you multiply k by 0, you're gonna get 0, and on the right hand side we have negative 10, so it's invalid. We cannot find k. We cannot find k from this one. Okay, we cannot find k from this case. No, it's invalid. It cannot be used. Okay, so what is the next way then? The next way is that you may have to add x in front of this. Okay, and yeah, you would not be able to get the solution again, because x and exponential of negative 3 by 2 is already the solution here for the homogeneous solution, as we have tried here.
Okay, you have tried k and exponential negative 3 by 2x. It's actually the solution here. Okay, you have to add x one more, okay, apart from x here, so it should be x squared. So okay, can you catch up with that? Do you understand that? ทุกคนเข้าใจนะครับมันไปซ้ำกับคำตอบนะครับก็เลยต้องเพิ่ม x ขึ้นไปนะครับ Okay, you have to increase one more x. You have to increase one more x to, oh my god. ชอบเพิ่มหน้าให้เราผิดๆเรื่อยเลยนะครับ Okay, you have to increase one more x and it should be y p, oh no, it should be y px equal to k and then x squared exponential negative 3 by 2x like this. Okay, and now we need to find y prime px, right, which is the differentiation of that term. Okay, k exponential negative 3 by 2x. All right. Oh no, x squared. And yeah, you can see that it's correspond to k in x squared, and the result of this differentiation will be negative 3 by 2. And exponential negative 3 by 2x, okay, in plus 2x exponential negative 3 by 2x, okay. And yes, of course, it will be okay, we move the common term out of that. It's k, right, over in negative 3 by 2x squared and plus 2x. All right, and the common term is like this. All right, and the next thing is y prime p x. All right, and it's equal to the body x of exponent, oh no, y prime p, ypx, right? So we have to differentiate it again one more with respect to x, okay, of this one k, and negative 3 by 2 x squared plus 2x, and it's exponential negative 3 by 2x. All right, and you need to move k out of that because it's only a constant. Open the bracket, and front and rear again, right? Front and rear, you get and here we have negative 3 by 2 exponential negative 3 by 2 x again in plus, right? In front of that, you get differentiation of this one, right? So negative 3x and plus 2 exponential negative 3 by 2x. All right, closing parenthesis, and you get here k in front of that, and open the parenthesis is 9 by 4
x squared and negative 3x, right? And this one you have negative 3x and plus 2 closing blended exponential negative 3 by 2x. All right. Next thing is that you need to combine, right? K 9 by 4 x squared minus 6x plus 2, okay, in exponential negative 3 by 2x. All right. Yes, let's see. It is, oh my god, why we have the 9 by 2 term? Why do we have the 9 by 4 term in negative 6x? How? Let's check how it's done in the they say it's sufficient to use only the homogeneous solution. Oh my god. Okay, they say it's sufficient to use the homogeneous solution because as we have tried this in it's impossible to use this, because if you force it, okay, let's try to combine them. If you try to combine them, right, it's gonna be y prime p x and plus what? Plus this one plus 3 y prime p x and plus 2.25 yp x x equal to negative 10 exponential negative 1.5 x, right? You can see that it's going to be here k minus, oh no, not minus, k and 9 by 4 x squared minus 6x plus 2 and exponential negative 3 by 2x plus 3y prime x, 3y prime, so 3 of these one, 3k, what is that? Negative 3 by 2 x squared plus 2x, negative 3 by 2 x squared plus 2x, and exponential negative 3 by 2x right here on the right. Okay, and you add it to the y prime, right? Y prime, it's k and x squared exponential negative 3 by 2x equal to negative 10 exponential negative 1.5, or it's 3 by 2x, right? If you combine them, you will see that that everything will be cancelled to each other again. Oh no, it should be 2.25 right here, right in front of that. So you have here k and
open parenthesis 9 by 4 x squared and negative 6x plus 2, right? And here you have, if you want to distribute 3 into this parenthesis, you can have negative 9 by 2 x squared, right? And you would have plus 6x, right? And then you have the constant, right? Constant x squared, you have plus 2.25 x squared, exponential negative 3 by 2x, and equal to negative 10 exponential negative 1.5 x, right? And you can see that they will cancel each other. The term 2.25, right? 2.25 means 2.25 mean this one, right? So 2.25, you know that 2.25 is actually 9 by 4, right? 9 by 4. So here they will cancel to each other. Okay, they will cancel each other, and you would get only 2k, right? 2k. On the left hand side, you get 2k. 2k and exponential negative 3 by 2x equal to negative 10 exponential negative 1.5 x. So therefore, we have 2k equal to negative 10, right? Yeah, I think it's correct. And after that, you get k will be equal to negative 5. Okay, and here we get constant. So yp will be ypx will be negative 5, and x squared exponential negative 3 by 2 x. Okay, ที่สไลด์ผมว่าน่าจะผิดนะครับ There is something wrong in the lecture notes. Otherwise, I'm gonna find a solution for you in the internet. Let's try to find the solution in the internet. Let's try to find a solution in the internet. What is that? เดี๋ยวทำในคอมพิวเตอร์ให้ดูก่อนครับหาคำตอบจริงหรือเปล่าครับ ODE solver symbol. Okay, for example, what is this? Y prom plus 3y prime y dash plus 2.25 y equal to negative 10 exponential of
negative 1.5x okay, let's see what's going on. Okay, solution, let me see it bigger. Okay, all right, it's correct. My god, it's correct. Oh my god, I don't know how to bring you to that. Anyway, I'm gonna copy the link, okay, and send it to you to the our group line. Okay, you may click here the link. Oh my god, it's correct. ที่เฉลยในสไลด์ผิดมาหลายรุ่นหลายปีนะครับมาถูกตรงปีนี้นะครับ alright this one is correct just click the link in the our live sharing group okay this one is correct here okay this one is correct โอ้สอนผิดมาหลายปีเขาบอกว่าไม่ต้องทำแต่ว่าอันนี้คือถูกokay yes of course yes it's correct here the homogeneous solution will be somehow like that so in conclusion เดี๋ยวแก้สไลด์ให้นะครับสไลด์ผิดนะครับเนี่ยนะครับโอเค so the general solution oh I need to bring you to the solution right here right in our on iPad too right right here the solution is somehow this is the solution from internet okay this one okay here is the homogeneous solution and here is the particular solution as we have discovered before okay general solution will be somehow this in y right general solution is the yx will be y hx plus ypx okay in yeah it's gonna be yx as yx is the yx is c1 right c1 exponential negative 3 by 2 x in plus c2x right exponential negative 3 by 2 x2 and here we have it's not plus it's negative 5 no that should be also x squared right x squared and exponential negative 3 by 2 x right or in a short form it's equal to negative 5 x squared plus c2x plus c1 exponential negative 3 by 2 x all right that's the general solution but it's not finished yet because โอ้เพิ่งมาหาพบเทอมนี้นะใช่ไหมพาเขาผิดมาไม่รู้กี่ปีit's not finished yet because you have to look at the โอ้มันสูงไปเดี๋ยวนี้ okay okay you have to look at the constant c1 and c2 okay we need to find constant c1 c2 find c1 and c2 from the initial condition initial condition
Okay, what is that? It means that you're gonna need to substitute. Okay, y0 equal to 1, right? So you have to substitute here x as 0, right? y0 will be here, right? -5 and square, right? Here you have 0, right? And plus c2 and here you have 0 and plus c1, right? Exponential -3/2 and here you have again 0, right? You get at the end c1, right? And here is number 1, and please note that it should be equal to 1, right? So it means therefore we have c1 as number 1, right? So now our solution will be yx -5x squared plus c2x plus c1, which c1 is number 1, right? c1, an exponential of -3/2x, right? So now let's consider the second initial condition, which is y prime 0 equal to 0. So you need to find y prime x, and that's d by dx of yx, right? Differentiation of this one will be -10. Oh no, front and rear again. Okay, front and rear. -5x squared plus c2x and plus 1, and differentiation of this term will be -3/2, exponential -3/2x, right? And plus rear and front again, it will be -10x and plus c2 exponential -3/2x, right? In conclusion, you would have here 3 and 2, so 15/2 x squared, and for c2x is -3/2 c2 and -10, right? For the x, right? For the x term, right? And for the constant term, you would have -3/2 and plus c2 exponential -3/2x. All right. And now it's time to substitute. Okay, because we're going to see y prime 0, will be open parenthesis in 15/2, and here you have 0 square and plus, right, plus -3/2 c2 minus 10, and here you have 0 because x is 0, and minus 3/2 plus c2 exponential -3/2, and here you have x, okay, x, all right, in is equal to 0, right? The first term will be 0, so you don't have to worry about that. It's going to be -3/2 plus c2, and here is number 1, and it should
be equal to 0, right? So it means therefore C2 is 3 by 2. Okay, C2 is 3 by 2. So in conclusion, finally, the general solution yx will be negative 5 x squared in plus C2, right? Plus 3 by 2x and negative plus 1, right? Plus 1. Exponential negative 3 by 2 x. All right, and that's it. Okay, the solution in the lecture note is wrong. Okay, it's incorrect. This one is incorrect. Okay, don't believe on that. It's incorrect. I will change it later. Okay, I will correct it and send you the next version of this lecture notes. Okay, this is incorrect. It's wrong. Okay, don't use it. It's incorrect. All right นะครับผิดนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวแก้ให้นะครับเพิ่งมาพบเทอมนี้แหละนะครับโอเคnow let's consider the next one the next example let's go to that this one okay y prime plus 2y prime and plus 0.75 equal to 2 cosine x negative 0.25 sine x plus 0.99x. Okay, it's a combination cosine and sine, and there is also an x term here. And they also provide the initial conditions, two initial conditions. The one without the differentiation, okay, without derivative, and not one is with derivative. Okay, this one. So let's do it again, and it's more difficult because there is a combination of two kinds of particular solution, because we have the sinusoidal term and the polynomial term here. Okay, don't worry about it. It might be complicated. Okay, maybe more complicated. Okay, we consider the general solution, right? General solution will be yx equal to y homogeneous plus the particular solution. Okay, the particular solution. Okay, we need to find the homogeneous solution first. Okay, we try to find a homogeneous solution, and from the homogeneous equation. From the homogeneous equation, what is that? It will be y prime prime, right? Homogeneous equation will be y prime prime plus 2y prime plus 0.75 y equal to 0, because we force the right hand side to be 0. All right, so would you please tell me what is the characteristic equation from this one?
So what is the characteristic equation from this one? Anyone can tell me about it? What is the characteristic equation to this one? The characteristic equation is, as you know, y prime will correspond to lambda square, right? And y prime will correspond to lambda, so lambda square plus 2 lambda and plus 0.75, right, equal to 0. And of course, lambda will be minus b in plus and minus square root b square negative 4c, right, divided by 2. And you can see that b is number 2. Here b is equal to 2. And c is 0.75, right? So lambda will be negative 2 plus and minus square root of 2 square minus 4c. 4c is, so c is 0.75. You have here divided by 2, division by of 2. Then negative 2 plus and minus, it's 4 minus what is it? It's 3, right? 4 divided by 3, and here's number 2. So lambda will be lambda will be negative 2 plus or minus and 1, right, divided by 2. So it can be decomposed into 2 solution, right? Lambda 1 in this case of negative is going to be negative 3 by 2, and lambda 2 when it's plus is negative 1 by 2, right? So when the solutions are real and different from each other, we're going to have the solution YH x as C1 exponential negative 3 by 2x in plus C2 exponential negative 1 by 2x, right? Okay, keep in mind that this is the homogeneous solution, and now it's time to find the particular solution. Find the particular solution. Okay, we're gonna find a particular solution in of course we know that Rx is not 0 and it's equal to 2 cosine x negative 0.25 sine x plus 0.99x, right? And the first two, once you look at the table,
here, right? The first two pair here. We bring you to k1 cosine omega x, k2, right? k1 sine omega x plus k2 cosine omega x, right? And the constant here 0.99x will be this one, right? We bring you to k1x. Oh no, it's gonna be let's say it's k1x versus, let's say this one is k2 and k3. Okay, oh no, k2 and k3, and here is k1x plus k0. Okay, and yeah, yp, we will build up our yp. Ypx will be something like that. It's k 2 sine omega. What is that? Omega is number 1, so we don't have to write down omega. Omega is number 1. So next term is plus k3 and cosine x, and plus k1x plus k0. All right, and that's yp to you, right? The next thing is we will substitute it into the original equation. Where is that? The original equation. Right here. Okay. We need to find y prime p. Okay. So y p prime x will be a differentiation of this term, right? So it's gonna be k2 cosine x, right? Differentiation of cosine will be negative sine, right? So it's gonna be negative k3 and sine x, right? Negative this one will be plus k1. Okay, and y p prime prime x will be differentiation of this term, right? Will be negative k2 sine x, and the differentiation of this term with respect to x will be cosine negative k3 cosine x, right? And we are going to combine them into this, right? Y prime prime px plus 2y p prime x in plus 0.75 y p x will be, okay, it will be equal to first term here, negative k2, negative k3, right? Negative k2 sine x, negative k3 cosine x, and here you need to have 2 in front of every term, which is this one, right? There you have 2 k2 cosine x
And here you have negative 2k3 psi x and plus 2k1. And the last term will be 0.75. So plus 0.75 k2 psi x and 0.75 again k3 co psi x and plus 0.75 k1x plus 0.75 k0. And let's combine everything. For the side term, we have for the psi x, we have 1, 2, and 3 terms, right? So it's gonna be negative k2, negative 2k3, and plus 0.75 k2. And here you have psi x. For the cosine function, we have 1, 2, and 3 terms, also 3 terms. It's plus, right? First one is negative k3 plus 2k2 and plus 0.75 75 k3 and cosine x, right? And let's consider the x term. The x term we have here. Of course, you should have so plus it's 0.75 k1 and then x, and the constant term will be 2k1 plus 0.75 k0. Okay, and you need to compare it to the right hand side of the original x. Okay, for the cosine term, right, you can see that for the cosine term you have negative k3 plus 2k2 plus 0.75 k3. So you can combine them together, right? It's negative 2.25, right? Negative 2.25. Just leave everything like that. And it should be equal to this one, right? Number 2 should be equal to 2. And that's the first equation. Or you can simplify it later. Okay, you can say here that 2k2 negative 2.2. No. Negative 0.25 k3 equal to 2. That's the first equation. And for the side term, we have negative 0.25, right? Negative k2 minus 2k3 plus 0.75 k2 will be equal to negative 0.25. Oh no, my God. Here you have k2, right? So it's
is again is negative 0.25 K2 minus 2 K3 will be negative 0.25. That's the second equation. And for the constant term, for the x term, right? The x term will be 0.75 K1 plus, no plus. It will be simply equal to 0.99, right? This is the x term, right? So this is the third equation, or you can solve it easily. It's not difficult, right? K1 will be 99 divided by 75. That's K1. And in the last term, right, the constant term, we have 2K1 plus 0.75 K0. 75 K0 will be equal to 0, right? So K0 will be negative 2K1 divided by 0.75. And there you have, I don't know how to say it, 8 and 3, right? Negative 8 and 3 times K1, which is 99 divided by 75. Okay, and yes, of course, you can cancel 3, right? So K0 will be negative 264, right, divided by 75, and that's K0. We have got K0, K1, right? Now, what is the value of K2 and K3? In this scenario, you have to solve from these two equations. All right, these two equations. K2 and K3 remain here in these two equations. Two equations and two unknown variables. Okay, we could find the unknown variable easily. Right? But what method will be the best one? Should we use the determinant one, the Cram rule? Or what method is better? Okay, if we multiply equation 2 by 8, okay, we multiply equation 2 by 8. Equation number 2 by 8, we will get negative 2K2, right, in negative 16K3, 16K3 and 8 there too, negative 2. Negative 2 in, yeah, it's equation number 3. And you add equation number 1 and number 3. To equation number 1, right?
you're gonna get a cancellation of K2 because this is plus 2K2 and here we have negative 2K2. And here you have 16 minus 2, 16 minus 0.25 K3. And on the right hand side you get negative 2 and 2, so you get 0. Like this. Oh my god. So it means K3 will be 0. Okay. Once you get K3 as 0, it means K3 is 0. So it means K2 is also 0. Let's you substitute. Substitute K3 equal to 0 into equation number 3 or equation number 1. You get K2 K2 as number 1. Okay, so in conclusion, oh no, sharp error เรื่อยๆเลยนะ Okay, now let's combine everything. K1 K1 is 99 for 35. K0 is negative 246, right? K3 is 0, K2 is 1. So you would get YP, right? K3 is 0, K2 is 1. So YPX will be psi x. YPX psi x and K1x plus K0. K1 is K1 99.75 plus K0. K0 is negative, right? 264.75 divided 75. Okay. And after that, I'm not sure whether it's correct or not. Let's check the answer. Oh my god. K1. No, it's incorrect. The constant is only 99x 0.99. 0.99. Okay, let's check whether how we get the wrong answer. How? Okay, 1/2, 3/2. Yes, it's correct. Y prime. YP prime prime. YP prime prime. Negative K. Oh, we don't have to worry about sine and cosine at all. You just add these terms. My god, I'm stupid. I'm sorry, I'm stupid. My god. We don't have to worry about it because it's just remain the same. Oh my god.
Oh, yeah. No, not stupid. It's acceptable. Y P prime, right? Y P prime will be K2 and K3, right? Okay, we say K2, K3. Okay, fine. And next one is Y prime, right? 2Y prime to K2 negative 2K3 psi X and plus 2K1. Yes. Plus 2K1. Next one is 0.75 K 2 psi X, 0.75 K psi X in 0.75 K3 cos X, 0.75 K1X, 0.75 K0. All right. And for the cosine term, we have negative K2 plus 2K3 plus 0, 75 K2 Y. Yeah. KC4 is K2 first here. And cosine term, we get negative K3 plus here. The cosine term, right? The cosine term. Negative K3 and plus 2 plus 2K2. Yes, plus 2K2. It can happen that they are wrong here. Plus 2. This is the side term, right? C4 is K2. Maybe they are wrong here. Okay. We might be correct. Let's check. C4 cosine is negative. Yes. Yes. Y prime, right? K3 is negative. This K3 is 4. Yes, K. That one is negative K for the cosine term, right? Cosine term is negative K3 plus 2K2 plus 0.74 K3. C3 is K2 for us. Okay, in front of sine term. It's correct for the cosine term. We are also correct for the cosine term. And for the constant at the x term, we have 0.75, right? 0.75 K1x, 0.75 K0. They are wrong here because they don't have 0.75. Oh my god, it's incorrect here นะครับข้อนี้ก็สไลด์ก็ผิดนะเดี๋ยวแก้ให้นะครับ no
you cannot say that K1 is 0.99. No. Here you have 0.75 นะครับสไลด์น่าผิดนะเราน่าจะถูกแล้วนะครับ and the constant, right, the x term 0.75 K1 x equal to 0.99x. Yes. And that's K1. No, K1 is not. K0 will be negative K1. The constant term will be 2K1. Oh, they are completely wrong. 2K1 plus 0.7 K0. Oh, they are completely wrong. And the last one. No. To be 0.7 K0, 2K1. No. It's incorrect in the scenario. It's already correct here. K0 to 647 like this. Okay, now let's go ahead with the initial condition. The initial condition said y0 is 2.78, yp0 will be psi 0 plus 99.75, and here 0, and minus 264. Oh, my God, what happened? YP K3 is 0, K2 is 1. Oh, you have to combine the solution in the general sense first before you substitute everything. Yes. The general solution right, will be yx is y homogeneous x plus yp x, right? So yx will be what is yh? Yh is c1 exponential negative 3/2 x in plus c2 exponential negative 1/2 x, right? And plus yp, which is psi x plus 99.75 x minus 264 divided by 75. Oh yeah, actually here you can reduce it a little bit by number 3. Okay, it's 3, right? 88 divided by 88 and 25. It's 88
25. Here you have 88 and 25. All right. Oh, and even 99 and 75 too. This one. 33 and 25. Oh my god, I'm stupid. We didn't what is that? 33 and 25. 33 and 25. All right, in now y0. Y0. Will be okay, we substitute C1 exponent negative 3 by 2, and here x plus C2 exponential negative 1 by 2, and then x, and then plus, right, sine 0 plus 33 by 25, and here you have 0, in negative 88 by 25. And after that, you would have C1 plus C2, and here is 0, 0, 0, negative 88 by 25. And it should be equal to 2.78. All right. What is that? 2.78 in yeah. We will see it later. We keep that as the first. No, not first. It's fourth equation. Equation number 4. And for y prime x will be, this is yx, right? You have to differentiate it with respect to x. So you have C1 negative 3 by 2, C1 exponential negative 3 by 2x, and negative 1 by 2 C2 exponential negative 3 by 2x, and the next one will be cosine, right? The next term will be 33 and 25. And next page. Wrong again. Okay, this one. Okay, now let's consider y prime 0. Y prime 0. In here you have 0, right? Everything 3 by 2 C1 exponential negative 3 by 2. Here you have 0. There you get negative 1 by 2 C2 exponential negative 3 by 2, and then 0. And the next one will be cosine of 0. Plus
33 by 25, and it should be negative, should be equal to negative. No, we have to simplify everything. Here you have negative 3 by 2 C1 plus, plus is negative, negative 1 by 2 C2 plus 1, right, which is 1, 25, 25, it's 58 by 25, and it should be equal to negative 0.43. Okay, in order to solve this, okay, let's simplify this equation first. 88 and 25, right? 88 and 25. It's equal to 3.52. 3.52. And once you move to that 3.52, you move to that side, it's going to be plus C2 will be equal to 352. 6.2. Okay, equation number 4. All right, this one is 3.52. According to the results from this one, okay, 3.52. And once you add it, no, 6.3. 6.3. Okay, 6.3, and this one, what is the result in? If you multiply everything by 2, if 58 and 25, 232. This one is 2.32, right? And if we multiply the whole equation by 2, we're gonna get negative 3C1, negative C2, and here you have plus 4.64 equal to negative 0.86, right? And if you move that one to the right hand side, you get okay, you move C1 to the right hand side, you move C2 to the right hand side, you get 3C1 plus C2 equal to they will add each other, right? So it's 6, 1, 5, 1. So it's 5.5. 5.5. That's equation number 5. Equation number 4 and equation number 5 is somehow this. And if you subtract 5 by 4, okay, 5 minus
4 will be 5 minus 4 will be 2C2. Oh, sorry, 2C1. 5.5 minus 6.3. So it's going to be, what is that? 0.8. Negative 0.8. So C1 will be negative 0.4, right? And C2, what is that? C2 will be 63 minus C1, right? Substitute C1 equal to negative 0.4 into equation number 4. We will get C2. 6.3 minus C1 minus 0.4. So plus is going to be 6.7. All right. And if we add another page, now we get, you have got the C1 and C2, the constant C1 and C2. Y prime now could be clearly written as C1 and C2, right? C1 yx will be C1, right, which is 0.4 exponential negative 3 by 2 x minus, oh no, not minus, plus 6.7 exponential negative 1 by 2 x, and plus the second term are the particular solution, right? Cosine x and 3325. Cosine x and plus 33 and 33 and 25. 30, 33. $1.32. Okay, and that's it for this equation. Let's check whether our solution is correct or not. This one, right? I will send you the link if it's successfully found. If we could successfully find this one, y dash that, right, plus 2y dash plus 0.75 y equal to 2 cosine x and minus 0.25 sine x plus 0.99 x. What is that? Yeah, we get the answer as C1 exponential x by 2, C2 exponential 3 by 2 in 33 by 25 x negative 88 by 25. So this one is correct. This one is correct. I'm not sure whether they could find the correct answer in this one or not. No, this one is wrong. Okay. But what we have derived here is already correct.
And we will say, what is that? If we put the initial condition too, okay, let me send you the link first to check how the solution is. Okay. EE111, right? This one. E11. Okay, that's the link for checking the solution. Okay, in I'm not sure whether it's this website the symbol that will accept the initial condition or not. Let's say, sorry, let's say y0 2.78. Let's say if we put the initial condition, they have also provided. Yes, great. They also accept the initial condition. My God, very good. Y prime 0 equal to negative 0.343, right? Oh my God, they are clever right now. 4 or 5 years ago, we don't have powerful website like this. Okay, the answer is 6.7. 6.7 6.7 exponential negative 1 by 2x. It's correct, right? And negative 0.4, yes, correct. And yes, cosine. Why do we have cosine? I'm not sure. I'm stupid. Why? Yeah, this one, sine x. My God, it's wrong. Oh my. The answer should be there. Sine x. Okay. Sine x plus 3325 x and negative 88 by 25. Right. Okay. Yes, this is correct. Okay, I will send you the link of the solution in our live chatting group. Okay, so that you can see the correct answer, and I'm gonna open also for you to get the correct answer. Right here. Right here. Okay. Okay. Here is the correct answer. Okay. 0.4 exponential negative 3 by 2x, which is this term for us, and plus 6.7 exponential negative 1 by 2x, which is this term for us. Okay, and plus psi x. Okay, psi x in 33 by 25x, this term, and constant term negative 88 by 25. Okay, that's all for this
this problem. Okay, I didn't bring you to the wrong answer at all. Okay, and the one that has been shown in the lecture note is actually incorrect. I'm gonna change it for you later. All right. Let's move to the next next problem. Next example. Okay, we arrive at the method of variation. Parameter. Okay. Let's consider the case when the coefficient here is not constant. It's a function like px, qx. In this is the general ODE. It's not linear. Okay, and the solution will be again homogeneous solution combined with the particular solution as usual. Okay, as we get used to before. And actually, the homogeneous solution can be decomposed into two elementary solutions. The first solution is y1x. The second solution is y2x. Okay, we would say y1 and y2 are basis solutions. And in order to find a particular solution, okay, one way is this term. It is this one way to find a solution is given by this way. Okay, and it's given by this formula. And it's negative y1. Okay, you need to know first y1 and y2. Okay. Of course, this is the residual. Okay, on the right hand side. On the right side after the equality. Okay, on the right side of the equation. And yeah, you need to know r2, rx. Okay, the residual function, and you know y2, right? And yeah, you just take the indefinite integral of this w. W is known as Wronskian. Wronskian is the name of Polish mathematician. His name is Josep Maria Werner Wronski, is a Polish mathematician. We still have one more hour, right? So this is the expression, the general formula for the method of variation parameters. In his y2, it is not negative, it's positive. Okay, integration of y1 and rx divided by Wronskian. The Wronskian is the it's like a derivative of product, but it's negative. Okay, y1 and y2 dash negative y2 and y1 dash. All right. Once you get familiar with this, let's try to use the expression here from this example. Y prime prime plus y equal to secant of that function. Okay, and let's open the new page. Okay, of course, the general solution will be the combination of homogeneous solution and the particular solution. All right, something like this. And what else? What else? We need to go to the homogeneous solution, right? Homogeneous solution first. Okay, homogeneous solution, it means we're gonna find homogeneous equation, which is y prime prime plus y equal to 0, right?
And here you can see that it's actually y prime prime plus 0, y prime plus y equal to 0, right? And now you can convert it to the characteristic equation. Characteristic equation will be lambda square plus 0, lambda plus 1. Okay, this is with the power of 1. This is with the power of 0 equal to 0. So finally you get lambda square plus 1 equal to 0, right? So it means that your lambda is actually -1. All right. So your lambda will be plus z minus square root minus 1. It means you have two solutions. You get lambda 1, which is -I. You get lambda 2, which is positive I. Right. So your y1 will be, your y1x will be exponential. Oh, no. Once you have the solution like this, it's going to be exponential of alpha, right? Oh, no. Let's compare it to the typical expression. Lambda will be alpha plus n minus I omega, right? So in this case, you after you compare this to this and to this, you would find that your alpha is 0 and your omega will be number 1, right? So the first solution will be exponential of alpha x cosine omega x, right? And y2 x will be exponential of alpha x and sine omega x, right? Oh my god, again. Unbelievable. Always wrong. All right, something like this. And as you know, your alpha is 0 and omega is 1, right? So you will get y1 x equal to cosine x only. And your y2 x will be sine x. All right, like that. Okay. Yeah, we get the basic solutions like that, so y1 and y2. And let's compute the Wronskian. The Wronskian in equation number 90. Okay, y1 x and y2 prime x. Let's compare the Wronskian x, which is y1 x times y2 prime x negative y2 x y1 prime x. Okay. Yeah, if I can remember properly. Okay, this is the Wronskian. So y1x is cosine x. y2x will be negative sine, will differentiation of sine will be again cosine x. Minus y2, which is sine x, and the differentiation of y1x will be negative sine, right? So it's negative sine x
And as you can see, this is cosine square x minus will be plus, right? Plus sine square x. Unfortunately, this is equal to number 1. It comes from the typical trigonometric identity. All right. And yeah, let me capture your name on this website. All right. Where is the? All right. Now we go back to channel. And let's take a look at this. All right. The run scan is number 1, which is easy for us. Okay, we have luck. We are lucky. We get the run scan as number 1. Okay, we get the run scan as number 1. And now let's move to the typical formula in this YP, right? YP here. Okay, YP will be, oh, I cannot remember the formula. Okay, in the exam, I'm going to provide the formula to you. Okay, you don't have to remember. Because once again, this number 1 that makes it quite simple. Okay, ypx will be negative y1, which is the negative cosine x. And the integration of the run scan is number 1. So is 1 by 1. y2x is psi x, right? In the secant, the ix is secant, right? Please note that ix is secant, sec x, and here we will say this is sec x dx, right? And plus the second term, okay, plus the second term, which is y2, and here we have psi x and integration of 1 by 1. Okay, that's the once again as number 1. y1 is cosine x and ix is secant dx, right? And as you know, secant is 1 by cosine, right? So it's equal to negative cosine x in integration of psi x divided by cosine x dx in plus psi x, okay, and plus psi x integration of cosine x and divided by cosine x dx, right? And of course, the first term will be from the trigonometric identity. Psi by cosine is actually the tangent, right? X dx, and you have to add it, and here is psi x integration
Of course, these will cancel each other, right? So integration of dx only, and you will get integration of tan. What is that? Integration of tan will be ln absolute secant, right? The natural logarithm of the absolute value of the cosine is secant, right? And plus sine x and x right here, right? So so finally you can see that this is the cosine x in ln absolute secant. Oh no. We're gonna say it's 1 by cosine x, right? Secant is 1 by cosine x. Okay, and here we would have big parenthesis plus x sine x, and of course you can see that this is actually plus cosine x in ln of the absolute value of the cosine x. Okay, and x sine x. All right, and that's it because they don't have provided the initial conditions. So that would be the solution to this problem. Oh, they would have also even a constant. Okay, no problem. Okay, we would also need to express the constant. Sorry for that. Okay, no problem. Plus C1 and then add plus C2, right? No, it's normal parenthesis. And yes, of course, you would have here x plus C2 and there we would have here plus C1, right? And here you would have plus C1 and this term will be x plus C2. Not sure whether it's correct or not. Okay, let's check it in the website. The problem of the ODE is the y prime y that plus y equal to secant x. Oh no, my god.
secant x, right? Yeah, now we get C1 cosine, C2 sine ln cosine cosine x sine x. Okay, actually we can remove, we can neglect C1 and C2. Okay, we can cancel it. Because sine will be the same as cosine in the former. Okay, so this is yp, right? So the general solution will be yx equal to y1, right? C1, sorry, that's C2. That's C2, oh no, C3 cosine x plus C4 sine x and plus the particular solution, which is here cosine x, the natural logarithm absolute of cosine x, plus x sine x, okay, without a constant, x sine x. That's it for this problem. I'm gonna send you the link of the correct solution to this one. Oh no, save it. Okay, I'm sorry for that. That's the link. Okay. Okay, yes, that's the link of the solution to this problem with particular solution and homogeneous solution. All right, we finish this. We finish this problem, this chapter. Okay, with 30 minutes. Okay, let's start the Laplace transform. If you have any questions, just let me know. Okay. If you're unclear at anything, to save our time, okay, we will not leave 30 minutes easily, and we will start the chapter 12 chapter immediately. Laplace transform, right? Laplace transform to iPad. Laplace transform to chapter 12 to key in good note. I'm gonna open the chapter 12. What is that? ยังไม่ได้ชดเชยนะครับชดเชยที่ขาดหายไปนะครับที่ผมไปสัมมนาครับถ้าได้ชดเชยก็น่าจะจบลำปาร์ตได้ชัวร์ๆนะครับ Okay, let's start with the new chapter, which is chapter 12, and that's called Laplace transform and its inverse. All right, Laplace transform and its inverse is
is the last chapter to us in here in EE111. The contents in this chapter contains many things. Okay. First thing first, you need to have some ability about partial fraction decomposition, and we will talk about how many scientific transform are there. Okay, it's a new thing. Okay, Laplace transform is a tool to solve some mathematical difficulty or difficult mathematical problem. What is Laplace transform is the third section we're going to consider in this chapter, and we will consider the main thing, Laplace transform of typical function, and we will try to find the reason why we should learn about the Laplace transform, and we will consider almost at the end inverse Laplace transform. We will consider the Laplace transform of derivative, okay, which is quite important. Okay, Laplace transform can be used to solve the differential equation. We will consider the Laplace transform of integrals, and the Laplace transform can be used for solving the integral equation or integral differential equation, the combination of both integral and and derivative in the same equation. Heaviside unit step function, actually we will see heaviside unit step function already here at the beginning, but we will talk about that again. It's the shifted version of the heaviside unit step function. And we will consider the Dirac. Actually, we could say Fermi-Dirac delta function. It's like a heaviside unit step function, but it's spatial. Okay, it's impulse function. We consider the continuous time convolution. Okay, which is quite useful, and differentiation of the convolution is almost the last one. And the last topic will be integration of Laplace transform. All right, many things in this chapter, and it contains 78 pages. This chapter also 39, so almost double the previous equation. So this chapter will take quite long time. Okay, what is the partial fraction decomposition? So if you have a function fx, it can be decomposed into two quantities. The first one is the upper part. Okay, is px. Px is known as the numerator, and qx is the lower part, which is known as the denominator. Px and qx are polynomials in such a way that degree of px is less than px. Okay, you know polynomial of order, right? You know polynomial of order, right? For example, x squared plus 3x minus 4. This is polynomial of order 2. Okay, and exponential 3 plus 4x2 minus 5x sorry, and minus 6. This is called polynomial of order 3. Okay, because the highest power of this x is 3, and the highest order of this x is 2. So that's why we order 2, order 3. Okay, and px should have the order less than qx. Okay, the power of x here should be less than the power of x underneath. All right.
Okay, if you have a form like ax plus b, it can be decomposed into a and okay, in the denominator, if you have ax plus b, the partial fraction can be expressed as a divided by ax plus b. If you have the denominator at ax plus b less to k, it's going to be a1 by ax plus b, a2 ax plus b squared, until blah blah blah, until the last one, which is ax plus b less to k. At the denominator, if you have ax squared plus bx plus c, it can be decomposed into capital ax plus capital B divided by x squared plus bx plus c. Okay, the same thing here, but you need to have x plus b. And if you have at the denominator ax squared plus bx plus c less to k, you should have the term like this: capital A1 x plus capital B1 divided by the term here in capital A2 x plus B2 with the term here less to 2 and plus blah blah until the term k. Okay, and let's consider this one: 3x plus 11 x squared minus x minus 6 in the form of please try to express it in the form of partial fraction. Okay, so you can see that you have the denominator x squared minus x, right, minus 6 like this, right? So your a is number 1, your b is -1, your c is -6. So you have ax plus b, capital A is 3 and b is 11. So you don't have to do anything at all, but right, it's not the case. You should decompose this one into the factor. Okay, let's consider the denominator. Right, you can see that x squared minus x minus 6 is actually the multiplication of x minus x plus 2 and x minus 3, right? Anybody can separate this factor, right? It's not difficult. I hope it's not, you can see that it's not difficult. All right. So it means that your original state 3x plus 11 divided by x squared minus x minus 6 can be decomposed, can be expressed as a divided by x plus 2 plus b divided by x minus 3. Okay, but we don't know yet. And in this case, you can see that a times x minus 3 plus b x plus 2 will be equal to x plus 2 and x minus 3, right? And in the numerator, you have ax minus 3a plus bx plus 2b, and at the numerator you get again x squared minus x minus 6, right?
So this term is the same as this term, right? And this term should be equal to this term, right? Denominator should be equal to denominator. Numerator should be equal to numerator. All right. So let's combine that. You can see that 3x plus 11 equal to ax minus 3a plus bx plus 2b. And of course, it's going to be a plus b, x minus 3a plus 2b, right? And you can compare, right? Number 3 and a should be equal to each other, and what color should I use? And this one, okay, minus 3a and 2b should be equal to each other, like this. Okay, so it means we have two equations. We have two equations, a plus b equal to number 3, and that's the first equation. The second equation is that minus 3a plus 2b will be equal to 11. That's equation number 2. So it's time to solve equation 1. Solve equation 1 and equation 2 for a and b. So what is that? How could we solve this? You can see that you may multiply. Okay, let's multiply equation number 1 by 3. Okay, once you multiply 1 by 3, you get 3a plus 3b equal to 9, right? That's equation number 3. Our next step is that add 3 to 2. Add equation number 3 to equation number 2. You're gonna get 5b equal to 20, and it means b equal to 4, right? Once you get b equal to 4, you need to substitute. Substitute b equal to 4 into whatever equation so that you can find a easy. Let's say it's in equation number 1, into equation number 1. Okay, b equal to 4 to equation number 1. So you would get a plus 4 equal to 3. Right. So therefore, your a is actually 3 plus 4 minus 4, so it's equal to -1. Right. So it means this ratio 3x
plus 11, it means that 3x plus 11 by x squared minus x minus 6 can be decomposed into a divided x plus 2. So minus 1 by x plus 2 and plus b x minus 3 plus b. What is b? b is 4, so you get 4x minus 3. All right. Yes. So that's the partial fraction decomposition. It means if you have a single ratio here, you have a single fraction, it can be decomposed into two fractions, two ratios like this. Okay, but you need to form up. You decompose it and form up two new variables, two unknown variables, variable a and variable b, and then you need to try to find the values for a and b, and finally you get the answer like this. Okay, if you don't believe me, we are gonna decompose the partial fraction in internet to check whether our result is correct or not. Partial fraction calculator or symbol là okay, partial fraction of 3x. Okay. 3x plus 11. Wait, my God. Okay, 3x plus 11 and x squared minus x minus 6. Yes, it's correct right here. Minus 1 by x by 2 and plus 4x by minus 3. It's not difficult. So it's very hard to get the wrong answer. I'm going to send you also the link. Okay. Here, let's check the result. Let's compare it to the good notes what you have, what we get here. Okay, partial fraction of this term. Okay, 3x plus 11 here. The same thing here. Divided by x squared minus x minus 6 can be decomposed into negative 1 by x plus 2 and 4 by x minus 3. Okay. You can use the internet to check your result. And I would say it is very, very convenient to you at the moment because during my bachelor degree, like, I don't know, what is that? More than 20 years ago, okay, we don't have such a website and so on. You have to do it by your hand. Sometimes it's correct, sometimes it's incorrect, sometimes it's wrong. So you get confused easily. But at the moment, when you separate them into two factors like this, you can check it, whether it's correct or not from the internet like this. All right. It's much simpler, it's correct, it's fast.
Okay, the life is simpler nowadays. It's not the same as in my generation. Yeah, I also don't have enough money at the moment to buy the expensive calculator such that they can decompose the partial fraction like this. Okay, let's continue our story. Okay, 4 by x minus 3 and minus 1, x plus 2. Okay, the same thing here. And the next one is how many scientific transform are there, right? The first thing is Fourier transform. Okay, you will see the Fourier transform in EE211. Okay, I think next semester. Oh, sorry. EE211, or if you wanna take this course at the summer, okay, you can also join that, but please be careful that you have to pay for the semester fee during the summer semester. All right, it's like I don't know, 30,000 baht of, I don't know how expensive is your semester fee. Okay, because your elder colleagues in the bachelor degree, I think he is 1 year older than you, has asked me to open or offer this course during the summer semester, and I say yes to him. Okay, so it means this EE211 is going to open during the summer semester. If you want to join, just ask your elder colleague, 1 year elder than you, and yeah, you will see Fourier transform in EE211 is a little bit more complicated than Laplace transform, and there are also other transforms similar to Fourier transform, and those are called sine transform and cosine transform. Okay, there is also other transform like Hartley transform, and the one here in this chapter for you is Laplace transform. In electrical engineering, we have also Z transform, or sometimes we call C transform. All right, C transform or Z transform will be the next one. All right. But you don't have enough time to study all of this. Okay, I just point out the transform that exists in scientific literature. Hilbert transform is also a transform that we could find if you go to to graduate level, or to do master degree or doctoral degree or something like that. Landau transform. Okay, I don't know all of these. Okay, but I have really little knowledge about this. But I want to mention that there are many transforms actually. Abel transform, Hankel transform, and the one in signal processing or in many applications, it's called wavelet transform. There is also a transform which is called Legendre transform. Jacobi transform is the transform for matrix or something like that. Gegenbauer transform is also a transform related to matrix in Laguerre transform. Okay, there are many transform in the literature, scientific literature. Not only that, okay, there is also Hermite transform, Mellin transform, mixed time frequency signal transformation. There is also fractional Fourier transform. Okay, Lapid transform. Okay, fractional Fourier transform is derived from this one, Fourier transform. And Sec transform. There is a speedy version of the Fourier transform, a discrete version of Fourier transform. Fourier transform is the continuous version, right? There is discrete version. It's called discrete Fourier transform, and discrete sheaf Fourier transform, the mix between sheaf and Fourier.
multidimensional discrete unitary transform, Hilbert-Huang transform, and many transform in the world. Okay, what you are going to study is only this one, Laplace transform. All right. So once we say Laplace transform, what is the meaning of Laplace? Of course, it's not English word. It's derived from the surname of this person. Okay, his name is Pierre Simon Marquis de Laplace. Okay, Laplace. If you don't know how to pronounce, just go to YouTube and how to pronounce Laplace. Pronunciation. Okay, Laplace by French. Okay, correctly. Okay, that's the way to pronounce Laplace. Okay, or even this one, the same thing. Okay, Laplace, and or even this one. But I don't hear even. Okay, that's the way how to pronounce Laplace word in by many professor, many teachers. Okay, this is the way to pronounce. Okay, I think that's sufficient to us, and we need to get back to our lecture notes. Okay, his name is Pierre Simon Laplace. Okay, according to his French accent, French pronunciation, he is a great astronomical mathematician and the owner of the transform you are going to study in this chapter. Okay, what is Laplace transform? I'm going to use the plain way of pronunciation like Laplace. Okay, not Laplace like the French guy.
Okay, Laplace is the name derived from Pierre-Simon Laplace. His life is in between 1748 and 1827. Okay, it's like 200 years ago. Okay, he has passed away. He passed away. And Laplace is a great French mathematician. Okay, he was a professor in Paris, and one of his PhD students is Simeon Denis Poisson. Okay, you know Poisson. Okay, and if you wanna be great or be good at mathematics in many branches, you may go to this city and try to study at a university there. You will be famous like Laplace. Okay. Over a century later, an English electrical engineer, Oliver Heaviside, during 1850 and 1925, has developed a powerful practical technique of using the Laplace transform. Okay, and Laplace transform is an integral transform. Okay, and we use the written style font of the L alphabet. Okay, okay, the time is over. My God. Okay, I'm going to finish on this page. Okay, Laplace transform ft is the integration from 0 to infinity of ft, and k is the kernel. Kernel is exponential negative st. Okay, integration here with respect to t from 0 to infinity. But for EE111, the Fourier transform will be integration from negative infinity to infinity. Okay, and yeah, we will continue what is Laplace transform next week. All right. So if you have any questions, just let me know. Okay. If not, then I think Kanchok is waiting for the Thai session for this subject, right? นะครับเข้าใจว่าการชนกนะครับกำลังก็จะขอให้พูดเป็นภาษาไทยสำหรับเลคเชอร์วันนี้ด้วยเช่นกันถูกต้องไหมครับฮัลโหลยังอยู่กันไหมครับถ้าไม่อยู่แล้วก็จะปิดเซสชันนะอยู่นะครับเป็นภาษาไทยไหมครับเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวผมเก็บชื่อให้เขาก่อนแล้วกันนะครับเพื่อว่าเดี๋ยวเน็ตมีปัญหาล่วงเข้ามาเอาไม่ทันครับโอเคไหมalso here in Zoom นะครับเมื่อปิดแล้วก็ต้องโอเค I'm sorry I didn't see that E111 ไปไหมครับไปไหมไปเนาะโอเคก็ขออนุญาตเลื่อนมาเป็นเรียกว่าอะไรภาษาไทยเนาะให้ครูนะครับสำหรับการบรรยายในวันนี้นะครับของวิชา EE111 นะครับก็เราก็จบบทที่11ไปค่อนข้างทุลักทุเลมีพิมพ์ผิดมีคำตอบผิดด้วยนะครับผมก็เพิ่งทราบว่าผิดนะสอนมาหลายปีประสบการณ์อาจจะไม่ดีโอเคอาจจะไม่รู้จริงนะเลยไม่แต่ก่อนไม่มีซอฟต์แวร์นะครับมีซอฟต์แวร์เช็คก็จะหาคำตอบได้นะครับโอเคเราผ่านเขาเรียกว่า particular solution นะครับสำหรับ non homogeneous กรณีของ non homogeneous นี่ไปเมื่อsorry my god ไปเมื่อก่อนนู้นนะครับเมื่อคราวที่แล้วนู้นนะก็เราผ่านเคส1ไปแล้วนะครับเคส1ก็คือเป็น kx ยกกำลัง n นะครับพอมาโจทย์วันนี้นะครับพอมาโจทย์ของวันนี้ก็เราก็จะถึงเรื่อง
I don't know what is that. Not this one. Okay, anyway. Yes. นะครับเราผ่านกรณีตารางบรรทัดที่1ของตารางไปนะครับแล้วก็วันนี้เราเริ่มโจทย์ที่2ของเรื่องพวก non homogeneous นะครับซึ่งใช้บรรทัดที่2ของตารางครับจำโจทย์ได้ไหมโจทย์ทำผิดด้วยนะในสไลด์เดี๋ยวผมแก้ให้นะครับแต่ที่เขียนในกระดาษเนี่ยโชคดีมากว่าไม่ค่อยผิดเลยนะวันนี้นะครับถือว่าสมองผมดีมั้งหรือนอนดีเต็มอิ่มหรือโชคดีอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคไหมก็เราเริ่มกันที่โจทย์นี้ใช่ไหมครับของวันนี้แล้วตัว rx ตัว residual function นะครับฝั่งทางขวามือของเครื่องหมายเท่ากับซึ่งมันทำให้สมการมันเป็น non homogeneous เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ-10 e ยกลบ 1.5 x คุณก็ไปดูในตารางนะครับซึ่งมันตรงกับบรรทัดที่2ใช่ไหมโดยที่k เล็กคือเท่ากับ-10นะครับแล้วก็แกมมาก็คือ-1.5 นะครับเวลาฟอร์ม yp ขึ้นมาคุณก็ต้องฟอร์มเป็น k ใหญ่ e ยกกำลังแกมมา x นะครับซึ่งช่วงโอเควิธีทำของข้อนี้นะครับก็คือคุณต้องบอกตัวเองก่อนว่าคำตอบทั่วไปนะครับประกอบไปด้วย2ส่วนก็คือส่วนของ homogeneous กับส่วน particular solution นะครับส่วน homogeneous ก็ไล่ง่ายๆนะครับก็คือจับบังคับทางขวามือตรงเนี้ยแกจะเป็นอะไรก็ช่างครับเอามือปิดแล้วปล่อยเป็นเลข0นะแล้วก็คุณก็จะได้สมการ homogeneous มาเนี่ยครับบังคับให้มันเป็น0นะครับพอบังคับเป็น0ก็ขึ้นสมการ characteristic equation หรือสมการช่วยไปนะครับสมการลักษณะเฉพาะก็ได้ภาษาไทยเรียกผมก็ไม่ค่อยถนัดครับก็ y พามก็เป็นแลมด้ากำลัง2นะครับ3ก็เป็น3เนาะ y พามก็เป็นแลมด้ายก1นะครับ y ไม่พาม y ไม่แดด y ไม่ดิฟก็เป็นแลมด้ายก0ก็คือเป็นเลข1นะครับ 2.25 ลงมา0ก็ลงมาจากนั้นก็แก้สมการโพลิโนเมียลธรรมดานะครับสมการโพลิโนเมียลธรรมดาแล้วก็สมการโพลิโนเมียลธรรมดา b เป็น-3 b เป็น3เนาะตรงนี้นะครับแล้วก็ c เป็น 2.25 นะครับคุณก็แก้มาปุ๊บออกมาได้รากเดียวใช่ป่ะรากเดียวก็คือผลคำตอบเดียว-3.2 หรือว่า 1.5 ก็ได้นะครับเวลาตอบเนื่องจากราก3เราต้องเบิ้ล x ให้เขานะครับเอา x ขึ้นไปคูณนะครับก็ได้ประมาณนี้ปัญหาคือว่าตัว rx ให้มานะครับมันดันไปซ้ำกับอันนี้นะครับมันดันไปsorry for that there's x missing here ต้องมี x ด้วยนะครับมันดันไปซ้ำกับตรงนี้นะครับที่เขาให้มาในโจทย์เนี่ยครับเนี่ย e ยกลบ 3.2x นะจริงๆแล้วนะครับมันไปซ้ำนะครับถ้าไปซ้ำนะครับทำทะเลทะล่าไปเนี่ยไปประกบไปใช้บรรทัดที่2ซึ่งหน้าเลยเนี่ยก็คือ k ใหญ่ e ยกแกมมาก็คือ-3.2เนาะมันก็ถ้าผิดนะครับมันก็ invalid มันก็จะหาไม่ได้นะครับผมก็ลงทำไปซื่อๆนะครับซื่อๆไปไม่ต้องคิดอะไรมากครับใครผมไม่ได้เช็คชื่อคุณนะครับคุณก็ดูเอานะครับถ้าผมเช็คให้ถูกหรือไม่ถูกนะครับโอเคก็มันก็จะหาคำตอบไม่ได้นะหาkใหญ่ไม่ได้นะครับเอาเท่ากันเป๊ะคุณจะเห็นว่าถ้ากำหนดอย่างเงี้ยมันจะซ้ำกันเลยซ้ำกับก้อนเนี้ย c1 กับ k นี่มันคือกันเลยนะมันจะไม่ได้นะโอเคไหมแต่ถ้าคุณไม่เชื่อเราก็ลองทำแล้วก็จับดิฟ1ครั้งนะครับจับดิฟ2ครั้งแล้วจับมารวมในสมการเนาะเพราะว่ามันเป็นy พามใช่ไหม y พามแล้วก็อะไรนะy พามบวก3 y พามบวก 2.25 y คุณก็จับมาวางบวกกันเล่นๆนะครับปึ้งออกมาปรากฏว่าเป็นออกมาเป็น k มันหาไม่ได้ตรงเนี้ย k มันหาไม่ได้นะครับดังนั้นเนื่องจากมันซ้ำไปแล้วนะครับเราก็ต้องเบิ้ลนะครับเบิ้ลไป x ไป1ตัวก็ถ้าใส่ x ไปใช่ป่ะ
มันก็ยังไปซ้ำกับตัวนี้เห็นไหมถ้าคุณใส่ x เพิ่มไป1ตัวก็ซ้ำอยู่ดีมันก็จะหาค่าไม่ได้อยู่ดีก็จะ invalid แต่ผมไม่ทำมันเหนื่อยนะครับวิธีทำก็คือใส่ x เพิ่มเข้าไปอีกนะครับมี x เดียวก็ต้องเป็น x ยก2แล้วทีนี้ x ยก2เนี่ยจะไม่ซ้ำพวกนี้พอไม่ซ้ำมันจะได้ครับโอเคไหมเราก็จับดิฟ1ครั้งจับดิฟ2ครั้งจับดิฟ1ครั้ง2ครั้งมาวางในสมการจริงนะครับ y พาม yp พามบวก3 yp พามบวก 2.25 yp นะครับเท่ากับเท่านี้คุณก็จับบวกกันนะครับแล้วก็หาค่า k ออกมาได้ลบ5ซึ่งก็เป็น particular solution นี่คือแค่ particular solution yp เท่านั้นนะครับก็ต้องจับไปบวกกับ yh นะครับพอรวม3ค่านะครับคุณก็จะรวม2ก้อนนะครับก็จะได้3เทอมแบบนี้เนาะทั้ง homogeneous และ particular solution คุณก็จะได้3ก้อนแบบนี้พอได้3ก้อนโจทย์เขาให้ initial condition มาด้วยนะครับสภาวะเริ่มต้นโดยที่ y0 เป็น1พอ y set y0 เป็น1นะครับเราผลปรากฏว่า c1 มันออกมาเป็น1นั่นหมายความว่า c1 ตำแหน่งนี้ได้แล้วคือเลข1เราก็แทนไปเป็นเลข1ตรงนี้นะครับพอตำแหน่งที่2นะครับ y พาม0เท่ากับ0นะก็คุณก็ดิฟก่อนหา y พามแล้วก็จับแทนเท่ากับ0พอจับแทนเท่ากับ0 c2 หลุดออกมาเองออกหน้าได้ 3.2 ครับดังนั้นที่จะไม่ทราบค่าว่า c2 เท่ากับเท่าไหร่เราทราบแล้วเป็น 3.2 จับใส่ตอบหมดแล้วไม่มีตัวแปรที่ไม่ติดเลยครับโอเคมากต่อไปมาดูโจทย์ที่ถัดมานะครับอันนี้จะเริ่มยากขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้จะเริ่มยากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยากขึ้นมาเรื่อยตรงที่ว่าโอ้โหแกมีทั้งโคไซน์แกมีทั้งไซน์และแกก็มี x ด้วยเห็นไหมซีกขวาซีกซ้ายนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเราก็จับบังคับซีกขวาเป็น0ใช่ไหมแล้วเราก็จับหาสมการลักษณะเฉพาะ characteristic equation ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะหารากของ lambda ได้ใช่ไหมนั่นคือ homogeneous solution แต่ว่าอันนี้มันจะวุ่นตรงพวก particular solution นะครับ particular solution เนี่ยมันมี3เทอมเลยเห็นไหม2 cosine x ลบ 0.25 sin x บวก 0.99x ครับซึ่งเมื่อคุณเทียบกับตารางแล้วมันต้องบรรทัดอะไรดีอะคุณเทียบกับตารางแล้วมันบรรทัดอะไรดีครับอันนี้บรรทัดอะไรครับโคไซน์บรรทัดอะไรเป็นบรรทัดที่3นะครับโอเคไหมเป็นบรรทัดที่3เนาะแต่ว่ามันยังไม่พอ2ก้อนเนี้ยมันสอดคล้องกับบรรทัดที่3แต่ก้อนเนี้ยมันเกี่ยวอะไรที่3ไหมบรรทัดที่3ไหมไม่เกี่ยวมันไปเกี่ยวกับบรรทัดที่1โดยที่ว่า x มันยก1ใช่ไหมพอ x ยก1คุณก็มีแค่เนี่ย k1x บวก k0 โอเคไหมประมาณนั้นก็คุณก็จะได้ค่าคงที่เพิ่มเวลาสร้าง yp ต้องมี2ชุดนะครับชุดที่รองรับ x ก็คือชุดนี้ชุดที่รองรับโคไซน์และไซน์ก็คือชุดนี้ดังนั้น yp ของเรานะครับเวลาทำนะครับเวลาสมมุติขึ้นมาเนี่ยเวลาสมมุติผมคำตอบขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องมี2ส่วนที่รับทั้งโคไซน์และ x นะครับโอเคเรามาโซลกันจริงๆครับเวลาแก้ก็คือก็สเต็ปทั่วไปนะครับเขียน general solution ว่าคำตอบมี2ส่วนนะมี homogeneous และ particular solution ส่วน homogeneous เริ่มต้นก่อนนะครับก็คือไปบังคับแกยาวๆใช่ไหมบังคับให้เป็น0ก่อนดื้อๆเลยบังคับให้เป็น0ปุ๊บขึ้นสมการ characteristic equation lambda ยก2บวก2 lambda บวก 0.75 แก้หารูทรากของมันมาได้เป็นลบ 3.2 และ 1.2 นะครับโอเคมากตรงนี้ผลคำตอบแตกแยกออกจากกันชัดเจน2คำตอบนะครับเราก็จะได้รอไว้ก่อนครับต่อไป particular solution ครับ particular solution อย่างที่ผมบอกไว้ว่าเราต้องสร้างผลคำตอบให้รองรับชุดโคไซน์และชุดไซน์แล้วเราก็ต้องสร้างผลคำตอบให้รองรับชุดที่เป็น x นะครับตรงเนี้ยใช้ตารางเนี้ยนะครับชุดที่เป็น x ก็คือแถวนี้ใช่ไหมชุดที่เป็นโค
ครบไซก็ชุดนี้นะครับเพียงแต่ว่าเวลาสร้าง k เนี่ยอย่าให้มันซ้ำกันนะไม่ใช่บอกนี่ k1 ก็เป็น k1 ด้วยกันไม่ได้นะต้องคนละ k นะครับผมจะเห็นว่าผมเปลี่ยนนะ k0 k1 k2 k3 ชื่ออย่าให้ซ้ำกันนะครับคนละ k คนละ constant กันนะครับตรงนี้มันจะเล่นกันที่ค่า constant นะครับโอเคไหมค่าคงที่จะหาค่าคงที่ออกมาให้ได้นะครับว่าเป็นเท่าไหร่คือฟอร์มคุณประสบการณ์ไม่ถูกไม่เป็นไรคุณไปดูตารางเอานะครับหรือแม้เวลาสอบก็จะเอาตารางลงให้นะครับเหมือนตอน optimization ก็จะบอก min max อะไรอย่างนั้นให้นะครับโอเคเราสร้าง YP ออกมา2ชุดนะครับแต่ละชุดจะมี2เทอมครับพอรวม2ชุดก็จะมี4ก้อนนะครับ4ก้อนก็จับหาดิฟนะครับจับดิฟ2ครั้งนะครับแล้วรวมแบบสมการตรงๆเขานะครับก็คือ YP บวก2 YP บวก 0.75 YP นะครับ YP ดัดด้วยครับรวมออกมาแล้วนะครับก็จะมีทั้งหมดมันเยอะนะครับก็จะมีชุดของสัมประสิทธิ์หน้าสัมประสิทธิ์หน้าไซน์นะครับสัมประสิทธิ์หน้าคอสนะครับสัมประสิทธิ์หน้าคอสตรงนี้แล้วก็สัมประสิทธิ์หน้า x แล้วก็ค่าของที่ครับมี4ชุดสัมประสิทธิ์หน้าโคไซน์ก็ยังติดอยู่นะครับไซน์โคไซน์ติดอยู่สัมประสิทธิ์หน้า x ได้ออกมา k1 เท่ากับ33ส่วน25สัมประสิทธิ์ของk0 ออกมาได้ลบ88ส่วน25นะครับแล้วก็กลับขึ้นไปหาแทนหาค่า k2 k3 แล้วสัมประสิทธิ์หน้าไซน์โคไซน์ปรากฏว่าสัมประสิทธิ์หน้า k3 หน้าโคไซน์เป็น0นะครับ k2 ออกมาได้1นะครับก็โชคดีไปได้ yp เท่ากับ sin x 33ส่วน25ลบ88ส่วน25นี่คือyp particular solution แต่ยังไม่จบนะ general solution อย่าลืมนะครับประกอบไปด้วย YH และ YP นะครับก็จับบวกกันนะครับ YH เราหามาได้ก่อนหน้านั้นแล้ว2เทอมลากคำตอบไม่แตกต่างกันแล้วก็ไปยุ่งกับ initial condition เขานะครับ initial condition เขาเป็นไง initial condition เขาให้มาว่าเป็นเท่าไหร่นี่no คนละข้อ initial condition นะครับออกมาได้อยู่ที่y 0แบบ278นะครับแล้ว y พาม0ลบ 0.43 นะคุณก็ทำมา y 0บังคับไปเลยนะครับออกมาได้ c 1บวก c 2เท่ากับ 6.3 นะครับ y พาม x นะครับ y พาม x ได้เท่านี้จับแทนเป็น0ได้ออกมาเป็น3 c 1บวก c 2เท่ากับ 5.5 แล้วก็แก้สมการ2อันนี้4 5นี้ออกมาได้c 1เท่ากับลบ 0.4 c 2เท่ากับ 6.7 นะครับจากนั้นก็แทนค่าลงไปก็จบโอเคไหมไม่ติดค่าสัมประสิทธิ์อีกแล้วที่เป็นตัวแปรเพราะเขาให้ initial condition มา2อันครับสภาวะเริ่มต้นมา2สภาวะต่อไปนะครับเรามาถึงวิธีที่เรียกว่า method of variational parameters นะ variation of parameter ก็คือการเปลี่ยนค่าของตัวแปรนะครับเราไม่ต้องคิดนะมีคนคิดไว้ให้แล้วนะครับก็แน่นอนครับผลคำตอบอันนี้มันจะดีกว่าตรงที่ว่าถ้ามันไม่ได้เป็น constant อะหน้า y prime กับหน้า y มันติด x อันนี้ก็แก้ได้ด้วยนะไม่ใช่แค่แบบเป็นแค่ constant อันนี้แก้ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เหมือนกันนะครับก็ผลคำตอบมี2อันก็คือ homogeneous กับ particular solution homogeneous ต้องแยกออกเป็น2คำตอบนะ c 1 y 1 y 2นะครับไม่ว่าคุณจะลากซ้ำลากเชิงซ้อนลากจำนวนจริง2อันแตกต่างกันซ้ำกันต้องมี2คำตอบก่อนนะครับแยกออกเป็น y 1 y 2ครับเพื่อให้ชี้ให้เห็นว่า y 1คืออะไร y 2คืออะไรคำตอบหาโดยนายวอนสเกียนนะนายสเกียนบอกว่า yp คุณไม่ต้องดูตารางแล้วทีเนี้ยใช้สูตรนี้เลยลบ y 1คือตรงนี้ของ homogeneous แต่คุณต้องหา homogeneous solution มาก่อนนะคือบังคับให้ rx เป็น0แล้วหา homogeneous solution มาก่อนเอา y 1มาวางไม่ต้องอินดิเกตนะครับแล้วก็หา Wronskian ก็คือ y 1 dat แล้วก็ y 2 y 1ไม่ dat y 2 dat แล้วก็ลบ y 2 y 1 dat แทนครับก็จะประมาณนี้ส่วน
อินดิเกตไส้ในก็เป็น1ส่วนของ Wronskian นะครับแล้วก็ y2 คูณกับ rx ก็คือ residual ฝั่งขวาของเท่ากับนะครับแล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็เป็น y2 นะครับแล้วก็อินดิเกต1ส่วนของ Wronskian นะครับ y1 ผมคำตอบอันที่1ตรงนี้นะครับคูณกับ rx dx นะครับเพื่อดูสูตรเรียบร้อยนะครับก็มาเริ่มทำนะครับก็อันนี้ก็ขึ้นสมการ characteristic equation ใช่ไหม characteristic equation ขึ้นมาได้เป็น lambda ยก2บวก1ใช่ไหมเท่ากับ0นั่นหมายความว่า lambda 1เท่ากับลบ i lambda 2เท่ากับ i นะครับคุณก็เทียบดูว่า alpha เท่าไหร่โอเมก้าเท่าไหร่ alpha เป็น0นะครับโอเมก้าเป็น1นะครับก็เป็น1คุณก็จะได้ว่า y 1เท่ากับ cosine y 2เท่ากับ sin จากนั้นหา Wronskian นะครับ Wronskian ก็ y 1กับ y 2 dat y 2 dat ดิฟ sin ได้ cos ก็เป็นอยู่ตรงนี้นะครับ y 2ลอกมา y 1 dash ลบ sin นะครับก็เป็นออกมาเป็น1ข้อนี้มันโชคดีตรงที่ว่า Wronskian มันออกมาเป็น1นะครับก็เลยง่ายนะครับไม่ยุ่งยากมาใส่ในสูตร yp นะครับลบ y 1นะครับแล้วก็1ส่วน Wronskian แล้วก็ y 2คูณกับ rx มันคือ secant ใช่ไหมแล้วก็บวกกับ y 2ซึ่งมันคือ sin 1ส่วน Wronskian แล้วก็ y 1ซึ่งมันเป็น cosine ใช่ไหมแล้วก็ rx คือ secant ก็จับใช้เอกลักษณ์ทางตรีโกณนิดหน่อยนะครับ sin ส่วน cos คือ tan cos ส่วน cos เป็น1อินทิเกรต tan ln sec นะครับแล้วก็สลับ sec มันคือ1ส่วน cos ใช่ไหมก็เป็นจริงๆ c ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ c ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ c ค่าทิ้งนะครับไม่ต้องเขียนก็ได้ผมไปเขียนทำไมไม่รู้เป็นบ้าบอเหมือนใน lecture note ทำผิดโอเคไม่มี c ก็ได้นะครับโอเคมาจากนั้นนะครับก็ไม่ต้องใส่ c นะอินดิเกตใส่ดื้อๆนะครับแล้วก็โคไซน์ไปก็ไซน์ไปนะครับแล้วก็สลับใช่ไหมลอนของ1ส่วนกลับก็เป็นลบลอนลบก็เลยกลายเป็นบวกครับโคไซน์ลอนโคไซน์แล้วก็ x sin x ไปนะครับแล้วก็จับตอบเลยหมดแล้วเขาไม่ถามเขาไม่ได้ให้ initial condition มาแล้วก็ติดตอบติด c ครับ c 3 c 4ติดตอบไปนะครับก็จบบทนี้นะครับแล้วเราก็ขึ้นบทที่12ลาปาร์ตได้นิดเดียวนะครับลาปาร์ตก็ไม่มีอะไรกำลังแค่เริ่มต้นคือเราผ่านตรงหัวข้อที่เรียกว่า partial fraction นะครับต้องอินโทรให้คุณรู้จัก partial fraction decomposition ก่อนเพราะว่ามันจะใช้ในบทนี้ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่น 3x ส่วน 11เนี่ยก็คือแตกออกเป็นคุณดูตามตารางนะครับอันนี้มีตารางอีกแล้วนะครับคุณดูตามตารางนะครับแล้วก็อย่างเทอมดูที่ส่วนเป็นหลัก x ยก2ลบ x ลบ6เนี่ยมันจะแนวนี้ใช่ไหมแต่ว่า x ลบ2ลบ x ลบ6มันยังแยกออกเป็นย่อยเป็นแบบนี้ได้นะ ax บวก b ได้นะครับนั่นคือ x กำลัง2ลบ x ลบ6มันคือ x บวก2กับ x ลบ3ใช่ไหมแล้วก็แตกออกเป็น2ชุดได้นะครับโดยเขียนตัวแปรขึ้นมาดื้อๆ a กับ b โดยที่เรายังไม่รู้หรอกว่า a กับ b คืออะไรจากนั้นจับคูณผสมเข้าไปนะครับจับคูณผสมเข้าไปคุณจะพบว่าส่วนมันเท่ากับส่วนแน่นอนถ้าคุณเลือกวงเล็บมานี้ถูกต้องมันต้องได้นี้นะครับส่วนข้างบนก็จับคูณกันธรรมดาครับเลขเศษส่วนบวกกันนะครับแล้วก็จับสัมประสิทธิ์อะไรอยู่หน้า x ก็จับเท่ากันอะไรที่ไม่ใช่อยู่หน้า x เป็นข้อที่ก็จับเท่ากันแล้วก็แก้สมการ2อันนี้เราก็จะได้ค่า a ค่า b มานะในที่นี้ a เท่ากับลบ1 b เท่ากับ4ก็เลยได้2ก้อนแบบนี้ไม่มีติดตัวแปรแล้วเพราะเราแก้หา a หา b มาแล้วนะครับส่วนอันนี้เล่าให้ฟังว่ามีtransform กี่ประเภทมีเยอะนะครับในโลกนี้ etc ยังมีไปเรื่อยๆนะโอเคไหมสิ่งที่เราเรียนแค่นิดเดียวแค่อันเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าจะให้คุณเรียนทั้งหมดคุณก็เป็นนักคณิตศาสตร์แล้วนะครับโอเคไหมคุณเก่งทุก transform อันในที่นี้วิศวะใช้ไม่กี่ transform นะครับก็เลยเรียนลาปาร์ตไปก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับลาปาร์ต transform ก็สำหรับเอาฟังก์ชันใส่แล้วก็เตรียมจะอินดิเกตครับบทนี้จะใช้อินดิเกตเยอะๆนะครับไปฝึกเทคนิคของอินดิเกตมานะครับเดี๋ยวขึ้นกันต่อครั้งหน้าวันนี้ก็เลยได้จบได้เพียงเท่านี้นะครับมีคำถามอื่นใดไหมครับ11ครับเชิญครับสมการ72ครับครับ72นี่ครับครับ YP
ทำไมถึงมีก้อนคือแม้โจทย์ให้มาแค่2โคไซน์ x แล้วไม่มีลบ 0.25 ไซน์ x นะครับสมมุตินะเราก็ต้องขึ้นฟอร์มสีเขียวนี่ครับหรือถ้าโจทย์ให้มาแค่ลบ 0.25 ไซน์ x ไม่มี2โคไซน์ x มาในส่วน rx นะสมมุติมีแค่ไซน์ x มาแบบนี้เราก็ต้องขึ้นสีเขียวครับเพราะว่าไซน์และคอสมันจะดีดกันไปไขว้กันไปไขว้กันมาเราต้องมี2เทอมรองรับกันไว้ครับเวลามันดิฟมันจะสลับกันไปกันมาอยู่ครับทำไมถึงได้ครับเข้าใจครับโอเคคุณมองว่า2โคไซน์ x ควรจะมีอันนี้1ชุดใช่ไหมแล้วก็ลบ 0.25 ไซน์ x ก็ควรจะมีอีก1ชุดใช่ไหมครับผมถามว่าถ้าคุณสร้างมาแบบมีว่างตรงไหนได้สมมติผมเขียนตรงนี้นะสมมุติคุณมี k 2 ไซน์โอเมก้า x บวกกับ k 3 โคไซน์โอเมก้า x อันนี้สำหรับชุดของ2 cos x นะแล้วถ้าคุณไปรวมกับอีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นชุดที่สร้างมาสำหรับลบ 0.25 ไซน์ x คุณก็ยังขึ้นเหมือนเดิมก็คือ k 2 ไซน์โอเคผมไม่เขียนผมเขียนโอเมก้าด้วยกันโอเมก้า x no k4 k4 แล้วกันขึ้นเป็น k4 ขึ้นเป็น k4 แล้วก็บวกกับ k5 cos โอเมก้า x โอเคคุณบอกมันต้องขึ้นเต็มอย่างนี้นะคะอาจารย์เพราะว่า cos ก็1ชุด sin ก็อีก1ชุดถูกต้องครับแต่ผมถามคุณว่าคุณเขียนยาวๆเพื่ออะไรเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ย k4 กับ k2 นี่มันเป็นไงมันตำแหน่งคล้ายๆกันก็เราตั้งชื่อว่า k4 ถ้าคุณจับบวกกันมันคือ sin โอเมก้า x k2 บวก k4 ถูกไหมเพราะมันเทอมร่วมคือ sin โอเมก้า x ใช่ไหมครับมันคือ k2 บวก k4 ถ้าผมเรียก k อันนั้นว่าเป็น k7 ได้ไหมk6 ได้ไหมนั่นเป็นค่าคงที่อันเดียว k7 มันก็คือ k2 นี่แหละโอเคไหมครับแล้วถ้า k3 อย่างเงี้ยมันก็หน้าคอสเหมือนกันโอเมก้าเลขเดียวกันผมมองว่า k3 กับ k5 คือ k7 เลยได้ไหมก็ได้อันนี้ k2 k4 ก็คือ k6 มันก็คือ k2 k3 บวก k5 มันก็คือ k7 มันก็คือ k3 ตรงนี้เลยมันจะคนละชุดจริงๆนะครับก็ต่อเมื่อถ้าโจทย์ตรงนี้เขาให้มาเป็น 2x อย่างเงี้ยโอเคถ้าเขาให้มาเป็น 2x แน่นอนครับตรงนี้คุณต้องสร้างคนละชุดให้เขาแล้วตรงนี้เป็นคุณต้องสร้างให้คนละชุดให้เขาแล้วเพื่อรองรับนะครับอันนี้เป็น x เดียวอันนี้เป็น x กันเดียวอันนี้เป็น 2x อันนี้เป็น 2x พอเข้าใจไหมครับคือถ้าตรงนี้เป็น x ชุดนี้รองรับโคไซน์ x แกจะเป็นคอสหรือไซน์ก็ช่างแกสัมประสิทธิ์หน้า x เป็นเลข1ถ้าตรงนี้เป็นไซน์ 2x นะครับตรงนี้จะต้องสร้างขึ้นมาชุดใหม่เลยนะครับเรียกว่าไซน์ 2x และโคไซน์ 2x สัมประสิทธิ์ก็ต้องคนละเลขคนละตัวแปรด้วยนะครับเพื่อสร้างขึ้นมารองรับแต่เผอิญว่าไส้ในมัน1เหมือนกันดังนั้นใช้ชุดสีเขียวอันเดียวพอครับผมลบอันนี้ก่อนเดี๋ยวทุกคนงงนะครับประมาณนี้นะเชิญครับรู้ได้ยังไงว่าโอเมก้าเท่ากับ1คุณก็เทียบเอาเลยครับคุณดูตรงนี้ครับเขาบอกว่า k โคไซน์โอเมก้า x หรือใช่ไหมคือหรือ k ไซน์โอเมก้าเขาบอกว่าอะไรอันนี้ k คืออะไร k คือเลข2โคไซน์ก็โคไซน์ k คือเลข2โคไซน์ก็คือโคไซน์โอเมก้า x เทียบกับ x สัมประสิทธิ์หน้า x ตรงนี้คือเลขอะไรเนี่ย
เอาแว่น2 พระดูนี่มันคือเลข1ซ่อนอยู่ตรงนี้หมายความว่าโอเมก้ามันคือเลข1พอเวลาคุณรู้ว่าโอเมก้าเลข1เวลาคุณสร้างผลคำตอบคุณต้องสร้างเซตให้โอเมก้าเป็นเลข1ด้วยตรงนี้เข้าใจไหมครับ ทั้งคอทั้งไซน์ก็ต้องเป็นเลข1ด้วยแต่ถ้าตรงนี้มันเป็นโคไซน์ 78x อย่างเงี้ยสมมุติเป็น2โคไซน์ 78x โอเมก้าคือเลข78คุณก็ต้องเวลาสร้างผลคำตอบคุณต้องวาง78หน้า x ด้วยต้องวาง78หน้า x ของทั้งไซน์และคอสพอเข้าใจไหมครับพอได้นะครับโอเคนะครับว่าดูว่าทำไมโอเมก้าเป็นเลข1ก็โจทย์เขาให้มาแค่นี้ไงเราก็ไปเทียบกับบรรทัดที่3ของตารางมันต้องมีค่าโอเมก้าด้วยโอเมก้ามันเขาไม่บอกแต่มันคือเลข1โอเคครับเชิญครับคำถามถัดไปครับหมดแล้วนะครับก็จบเลยไหมจบเลยนะครับก็พบกันครั้งหน้านะครับเรื่องลาปาร์ทรานส์ฟอร์มไม่รู้จะไปได้เท่าไหร่ถ้าหาวันชดเชย1 ครั้ง3 ชั่วโมงมาได้ก็จะดีนะครับเพราะว่าลาปาร์ทรานส์ฟอร์มก็78หน้า2 เท่าของบทเนี้ยนะครับ second order เนี่ยครับเขียนมายาวนะครับเจอหลายตัวอย่างอยู่นะครับของลาปาร์ทรานส์ฟอร์มนะครับก็ถ้าหาวันเวลามาได้ก็จะดีนะครับชดเชยนะครับก่อนที่มันจะหมดเวลาจริงๆของคณะนะครับโอเคครับวันนี้ก็ครับเชิญครับครับได้ครับได้ครับคุณตกลงกันเลยนะครับครับใครเช็คชื่อมาใหม่แล้วผมแคปเจอร์ไปไม่มีนะครับโปรดแจ้งนะครับถ้าไม่มีแล้วผมก็คงต้องขอคนอยู่ YouTube มีคำถามอะไรพิมพ์มาได้นะครับถ้าไม่มีเลยแล้วผมขอจบเลคเชอร์ไว้เพียงแค่นี้เพราะต้องเช็คชื่อแก้สไลด์ให้คุณครับเพิ่งรู้ว่าเลคสไลด์ผิดมานะครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ